Tabak po. Kapanyawsan para karing kakasal. Kaya katamula pong yabe karing kaya katamong panalangin. Ding magsadyang tanggap. King sakramento ning matrimonyo. Mr. Wilfredo Lariña, amanuknangan Manibaug Paralaya, Porac, Pampanga, at Miss Rachel Toribio, manuknangan Manibaug Paralaya, Porac, Pampanga, makatakdang kasal King January 16, 2026, ang maganap San Ignacio de Loyola, Paris, Manibaug, Porac. Mr. Kenneth Valerio, amanuknangan Santa Cruz, Porac, Pampanga, at Miss Gloan Batas, manuknangan Pangatlan, Mexico, Pampanga, makatakdang kasal King January 15, 2026, ang maganap Our Lady of Fatima, Paris, Hensonville, Malabañas, Angeles City. Nung ninuman po kaya katamo ingating balong nanumang bage o pamikatagon, amalyaring maging sumbagal king kasal daring mesang bitla, sukat tamo pong agad ipabalo king kura paroko o king opisina ning parokya. Idang tala po keng nisang ini ring kapasalamatan dari Sita Celis, Erwin Dizon, Garcia family, Ocampo family, Benedicto family, Garcia family, Greg and Mel Santiago and family, Mr. and Mrs. Estelito Baluyot Jr. and family, Alvin Miklat and family, Jensen Evaristo and family, Remedios Clemente and family, Daisy Garcia and family, Harold Valencia and family, Jesus Valencia and family, Mrs. Merlita Aladin and family, Magdalena Manalese and family, Belinda Enriquez and family, Mirna and Joseph and family, Jason J. Gio and J. Skian Mendoza. Para king special intention dari Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Grace Ann Santa Ana. Para king complete healing ng Rita Bundalian, Elena Cortez. Para king kaladwa dari, para king death anniversary ng Rosalind Lopez. Yabe tala naman po rin kaladwa dari, among Pax Lansang, among Aris de la Cruz, among Pedro Puno, among Felipe Manalang, among Pedro Jaime, among Jose Narciso, among Emigdio Tuanyo, among Chodolpo Tantenco, among Rustico Cuevas, among Leonard Flores, among Elmer Simbulan, Leonor, Noli Senior, Edwin, Josephine, Joselito, Zacarias, Corazon, Rosario, Nicolas, Feliciana, Luciano, Corazon, Norma, Benjamin, Rosa, Nora, Rodolfo, Carmen, Erlinda, Kathleen Joy, Pacifico Jr., Ismael, Ramon, Africa, Rosalia, Angelita, Cecilia, Crislin, Jose, Nicanor, Natividad, Constancia, Magdalena, Carmelita, Josephine, Perseveranda, Kate Valerie, Kenneth Jan, Lino, Maria, Benjamin, Rita, Eduardo, Edwin, Herminihildo, Wana, Senyor La Purísima Opie, Celestino, Liwayway, Crisanto Senyor, Salvador, Cyril, Remio, Valerio, Rosa, Virginia, Efren, Juanita, Segundina, Javier, at Dingmaldang Kaladwa, Team Purgatorio. Talakad tamo po.
Anak, kampo ng Espiritu Santo, Amen. ing grasya ning ginutang Jesucristo, ing lugod ning Dios, sa ting sala ning banal na Espiritu, manatili kay kayungan. At kaya timurin. Pakamalan kong kapatid, misan pa makatipon tamo king dulang ning ginuban pagmasosyal, iting banal na Eucharistia, kaniting solemnidad ning pangapahayag ning Ginu, o mas Epifania, o mas balo tayo po king nagyong Three Kings. Nebo. Kaniting kay katang kapag masusyan, kilalanan tayong tunes sana, ake katang tukyan kaniting payong banwat kabananiti, ban manatili tang maslag a pangatao at mabanglo para king Ginu. Batangan pong maging karapat dapat si siya talapa at panyawad talang kapatawaran ding sablatang kasalanan. Ginu ari ning kapayapan, Ginu pakalulo. Ginoo pakalulo. Kristo sala king karalungduman, Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ginu larawan ning bayong tao, Ginu pakalulo. Ginoo pakalulo. Ing Dios sa lubos mayupaya pakalulwa na katamo at king pangapatawad daring kasalanan tamo, idala na katangan sana king bie alananga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamo. O Diyos sa ipami, king kapamilataning metong abatuin, pepakilala me king aldoy ting karing sablang bansa, ing bugtong ay anak mo. Ikaming makakilala ni keka king kapamilataning kasalpantayanan, misan ay aldo, akwara kasanang tangalan arap-arapan, kambeling sablamong kamalan. Itingan po aduan mi keka o Diyos, king kapamilatan ng Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyem pon magari kambemo king kametunganing banal na Espiritu, manggaman king alanagga. Amen. Pamamasang ibot, king libro ning propeta, Isaias. Mibangon ko, miningning ko, Jerusalem. Uling ing sulumo, di natangne. Ing ligaya ning Ginu, saslag na keka, lawan mo. Bistaman laganak po, ing kabengyan, king labot, at ing makapala dulong, tatakpa na lapo ring bansa, ing Ginu, saslagya keko, at king babo mo, papakit no, ing ligaya no. Ding bansa,
lumapit lo, king sala mo. At ding ari, lumapit lo, king mamunag mong kaningningan. Iyat na mo lo, ring panimanman mo, at maglalawe ko, king makapadurot keka. Ding sabla, mititipon lo, at daratang lang papunta keka. Ding anak mong lalaki, manibatan lo, king marayo, at ding anak mong babae, malugod na lang kukumunan. King pamananggal mo kaniti, ipatiman ko, galigat suyo, at kumatmuking tula ing puso mo. Uli keka, magus, ing kayamanan, ning dayat malat, ing pibandan daring bansa, datang keka. Mitakpan ko king keraklan daring kamelyo, ding dromedaryo ay iba't madiyan at iba't eko. Ding sablang tao saba, datang lakeko, magdalalang ginto at insenso, at daralit do ing kapuryan king Ginoo. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ding sablang ari, si Clodlo, King Arapano. Ding sablang bansa, sumuyo lo kayo. Ding sablang ari, si Claudlo King Arapano, ding sablang bansa, sumuyulok kayo. O Diyos, pagkalog mo, King Ari, ing pamanatol mo, at King anak ko ng lalaki, ing katuliran mo. Baneng panibalan, mit mo katuliran, ing balen mo, at ding kalulong memalen mo, King alang pamangabiran. Ding sablang ari, si Claudlo King Arapana, ding sablang bansa, sumuyulok kayo. King panahon na magluwit sana ing katuliran, ing laganap akapayapan, ang gaking mayalayo ing bulan. Mag-ariyo karing ningat bangat bang dayat malat, manibat king ilog ang maragul, ang gakaring sepuno ning labuan. Ding sablang ari, si Claudlo King Arapana, ding sablang bansa, sumuyulok kayo. Ding ari ning Tarsis at ding kapuluan, buwis do kayaro iyampong. Ding ari ning Sabo at ning Arabyo, datang lo at magdalang lamak da kayo. Ding sablang ari, si Clodlo King Arapano, ding sablang bansa, sumuyo lo kayo. Ding sablang ari, si Claudlo King Arapana, ding sablang bansa, sumuyulok kayo. Uling sagipan na lo, ding pakakalulong kayo mamaus, at ding mangailangan at tutong makalunos. Kalunusan na lo, ring may na, ampong alangagyo, at iligtas na labye, ring pakakalulong. Ding sablang ari, si Claudlo King Arapana, ding sablang bansa, sumuyulo kayo. Pamamasang iba't, King Sulat ng San Pablo, King Kapulungan Karinepeso. King palagi ako, abalitan niyo na nung makanano kong may panibalan, King Diyos. King grasyang telagana para kanako. Nung makananong King metong apamilantad ding Diyos. Ae, ipakilala kenuman ka ring nengalabas adayi. At timonong makanano yang milantad ngeni, King kapamilataning Espiritu, karing banal a apostol ampong propeta na. Ing kapaltuga na niting misteryo, antika niti. King kapamilataning pangapanaral ning mayap pabalita,
Ding hentil, king pangayagom da kang Kristo Jesus. Maging kalamenala king metong mong katawan kambera din Hudyo. At mirarakayanan la naman kambera karing kalam a pangako ni Dios. Ingamano ning Ginoo. Salamat King Diyos, talakat tapo bang parangalan yung maya pabalita. Ikitbiyang sinlaging tala na kingaslagan, at miksarya kami keti bamiyang samban. Ing Ginoo manatili yake kayo, At kaya ang timurin, pamamasang ibat king maya pabalita agpang kang San Mateo. ligaya kaya ka, O Ginoo. Eme lambat, kaibat ng bibay Jesus karin Belen, Judea, kanitang panahon ng aring Herodes, ating mapila na taong pantas sa dinatang Jerusalem, ibatla, king aslagan. Ngarang may ngutang, no miya malyaring akit itang bayong baita ari daring Hudyo. Ikit miyang sinlaging tala na king aslagan at miksarya kamiketi bamiyang sambat. Inya nga balita ng aring Herodes iti melingas nga siya pilubluban at ang timurin ing kabinugan a Jerusalem. Pepayaos na langan mitipon king pamuntok kapari ang ponding eskriba ning balen. At tinusisa na karena nung nuya makaulang mibayit ing Kristo. At ing pekibat na kaya, karin Belen, Judea, pablasang antikening sinulat ning propeta. At ika Belen, king sakop ning Huda, aliway kay peka malating dili karing manibuna ng balen ning Huda. Uling ke kaya misapwak, ing metong apeka pun, a magpastul king balen kung Israel. Kaybat na nitay Herodes, pepayaos na lang makikit kayang sarilinan ting taong pantas. Tekibalwa ng mausisa, karela, ing eksaktong panahon na ikit deng sinlag ing tala. Pepataglusan na lakarin Belen, at nga nang menabilin karela, lumakad na kayo't pangutang yang miyamas-samas ing anak. At potang ikit yun ipabaluyo kanako. Bad kanita ako man, munta ko ka rin, at sambad ke. Kay ba't ng pekiramdaman ni ngari, meko na lang. Kabudabud, itang talang ikit da king aslagan, migpasiuna niya naman karela. Ang gana king may mandalya, karas na tulit ning lugar anong luya ka rin, ing anak.
panakit ng miyuman king tala me tulalang emunan. Kalubda king bale ikit ding anak kaya beneng Mariang imana. Siniklod la arapan at sinambala keya. Kaybat biglat dala ding daralarang pibansyan at deunan ding regalong gintu, insenso, ampon mira. King meto nga paninap, birinan lang babala, king enala magbalik pa kang Herodes. Inyapes yuling king sarili dang labuan, king aliwang dalan. Pakamalan kong kapatid, ing mayap ng balita ng kekatamong kaligtasan. Kapurian kay ako, Kristo. Mayapayabak po kaya kayungan. At kanitipin pong Domingo ngay ti pagmasusyan tayong solemnidad ning pangapahayag ning Ginoo. Hausan dyan naman pong Epifania ne po. Pero nga po pinke kayo, mas balo tayo po keng salitang Three Kings. Anyapin, Happy Three Kings. Yan, kaluguran kong kapatid, pagmasusyan tayo po iti. Pero malamin ako man happy. Happy Three Kings, karakeka. O makanahanukang happy, uteme pulawen kanyan king bale, atin pa pong kalame. Mega siyas nene. Atin ko pa pong volalo, sesebo na nga, gana-gana, at sunak may nga tagtag, ketaking ref. Atin pa pong barbecue, stick na lang, wala na itang barbecue. Po. Atin pa pong spaghetti, sauce alana, itanamong noodles, yung at tsuketang red, pinandit pala mo, alambrino red, potang kuwanan mo na. Payari na, yapin po pa na sabyan, ing fiesta na kanuning at lungaryo, ing Epifania, yapin ning panyara, king panahon na, ning Pasko. Anyapin pinandit mo kanyan, magligpit ta ng Christmas decor. Ing masakit ken, anyang magumpisa tamong mga bit Christmas decor, maliswas langan. Otang pa magligpit, alaan ang bisang magligpit. Po makanyan, makanyan ang hell. Kaluguran kong kapatahan, magyari ne ing season, and tomorrow, bisa tate bisa, dahil nga anak, mag-aaral na lang. Ita mo, Diyos, ko, hindi na naman, mag-uhumra na naman, nga tana naman kanyang bukas, po. Bisa nita na kayong bakasyon. Pero nang kasantingin ng kikatamo kung kapag masusyan ngeni, ing pangapahayag ning Ginoo, to start this new year. O tangarapan ta na po, ing malamo normal tamong biye, ing ordinaryo tamong biye, o ining kikatang bakalan. Kaluguran kong kapatid, nung balikan tayo po ining ebanghelyo, dimdam tayo, balo nung ayala tayo, na ating kanong tala, amig pasiyuna, karening atlong pantas, at kay batik yan de, ing sala. Apansinan niyo po, limbog yung sala. Kapilan niya limbog. Ako natin, kung may kiramdam eh. May wala yung sala, anyang dening pantas, miras la kang Herodes. Anyapin na niya nga tsula kang Herodes, Herodes mismo, inusisa na no karinde ikiting sala, ing tala, ne po. Neikit Herodes ing tala. Napansinan niya po, kalakora kanu kang Herodes, pasibayo nga ning ebanghelyo, bigpasiuna niya na naman ing tala, at delana la king kabilyana ning anak. That is a very beautiful reflection kay katamo. Pala pwedeng piyabing tala po Herodes. Uling Herodes, yung mamatdaken tala. Makanyan. At tatandaan niya po yung ebanghelyo ta last week. Nano pumilyari last week? Nanuwari last week? Last Sunday? Ay, gino, kapo kong gino, Diyos ko, o limbog lata rin tao manibog. Nano last week, ganyan Sunday? Holy Family. O ni nano la rin Sagrada Familia.
Wari po tinakasla. Wari milayla ka rin king Ehipto. At kailangan lang tumakas. Uli ng Herodes, pantunanan ng anak. At kay ba't burineng patin. Ne po, yamamad ng sala yan. Kaya ni pong ebanghelyong dimdam tamo nang sinabi na karening pantas o pantunan niya yung miyamasamas nga na. Usong ikit yun pabalwan niyo po. Bang kanita yakuman, makasamba ko kaya. Tutoy ta? We! Ali! Buri pa, pamiglad na kayo ba akong magigising? Ay, tutoy ta. Usong ikit nanane. Patene, pumamat ng sala yan. Kaluguran kong kapatado, ining panagkat na kekatamo, ing bakalantamo, nganing magumpisahing 2026, nganing magbalik ta na king ordinaryong panahon, king normal tamong bihe, samat at daing sala, nepo. Anyang Pasko, simbang bengi, Pasko, bahayong banwa, bigkapilit tamo po. Ay, Diyos ko, kaganakada rin tao, akit mo kendalan, akit mo ka rin pibale-bale, maganakaying balang metong. Bigkapilit tapong mikakapakayap, at bigkapilit tamong diyak makananong magpakabanal, nepo. Bilapit kay nga pong Ginoo. Kasanting a kasanting, mas lagya po yung sala kay katamo, sinlagyay Kristo kay katamo. Papatdan. Papaburen si Ranang Herodes yan. Napapaburen pong patdana, ing sala ngayon ning Herodes. Makanano yung puwaring mata, tila pong awsan, BSDU nga na. Ang sabi ng BSDU, balik sa dating ugali. Alim mo na babalikan. Herodes nga na sinab kening ebanghelyo, yun babalikan ni Herodes. Patdana kayo, sirana kayo, nepo. Anya pinita mo, mano ining panagkat kay katamo, yun babalikan, itang kapalpakan mo niyan 2026. Mabiyasa na ka. Mo na babalikan ta, mo na ulitan ita, nepo. Nung malyari, detang bisyo mo niyan 2026, lakwan mo na ka rin. Mo na babalikan, nepo. Nung malyari mo naman, detang na ganang kamalyan mo, ang poring na ganang masanting, dapat, anyan 2026, ay 25, sorry. 26 na pala ngayon eh. Then 2025 na pala maliswas ko. Kaya sumakanyan, baluyo So pagkamali ko talagang di kayo. So 2025, yung kapalpakan mo, yung kamalyan mo, yung bisyo mo, mo na babalikan. Herodes yan. Herodes yan. Amanyira keka. Amamatda king sulu at tinggap mo anyang Pasko. Kaluguran kong kapatid, aliway Herodes, ing sala, ing tunay sala ng Kristo. Yasanang tuntun kay katam, follow the star. Tukyan mo yung sala. Follow the star, not Herod. Follow the star. At king katatolyan, kaluparapure ning alagad, dening Herod, dening atlong pantas, anyang miras la ka rin, inampanganande ing Ginoo. Ginto, insenso, at mira. What is so common about them? Maningning, mabanglo, day inayin na kay nga pong Ginoo. So that, nung tikyan tamo yung sala, bandang tauli, igidawang tamo kay nga pong Ginoo, yapining, ningning na, at banglo, ning kekatang pangatao. Amen. Pasyag tayo po yung kekatang kasalpantayanan sa salpantaya po. King Joseph Panglubos Mayupaya, linalong King Banwa Ampong Yato, at kang Yeso Kristong anak ng bugtong nga ginutamo, pengagli king upaya ning banala Espiritu, ni bayit kang Nuwa na Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, ni Paco king Cruz, Mete at Mikutkut. Tinipaya ka rin Mete, king Katlong Aldo, sinubliang Nebye. Pepay tasya banwa, makalukluk, wana ni Joseph Panglubos Maypaya. Iba't ka rin magbalik yan naman keti, bamukum ka rin mabye, ampong may nga mate. Sasalpantaya ko, king Banalay Espiritu, king Banala Kapulungan Katolika, king Pamisamak ding Banal, king Pangapatawad daring kasalanan,
Kimpangas tublirang miering mete at king bier alananga. Amen. Mitipon nga ni Keti makirake tamo king meto nga mabiya tradisyon, meto nga maligayang pangako ulinging sala ng Kristo, misusunduyang saslag para karing sablang tao. Manalangin tamo para karing sablang taong miyaliwaling gwahi, lahi, ampon kultura. Ngatangan pong sumabi, Ginoo, pakaluluan mo kami. Ginoo, pakaluluan mo kami. Para king banal a kapulungan katolika, tanggapan nalasan na ring sablang magdulap kapayapan, ampong katutuan king kawan na. Manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakaluluan mo kami. Para karing bansa ning meto yato, o makabalot king dalumdum, banding mamuntukan da, mayagyag lasang saslag asala ning Heso Kristo. Manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakaluluan mo kami. Para king lagumang pekalulu ampong pamagmasakit, baning sablang pamikasama ampong katasan, makitid apan lalawe ampong pamipante-pante ring lahi, mitabi na karempuso tamo, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakaluluan mo kami. Para king diwa ning mapagkumbabang mapamnyamba karing bieta mo. Banasang bantayay Jesus king Eucharistia, kambe ning debosyon ding mago, amin ang pang karing lamang da. Manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakaluluan mo kami. Para karing kaladwaring sablang mayangon nabi, basun lagneng alanganggang sala karela, mipagkalam ya karela, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakaluluan mo kami. Ngenya duwan tapoy sarili tang kapagnasan. O lubos mayupayang Diyos ang puanipa, ing anak mo yung salay bat king sala, ing saslag waga para karing sablang bansa. Ngayon manalangin kami para karing sablang tao ning yato. Sopan mo kaming patibe, king buklod ning pamisan metong, king kapamilata ng Kristo, Ginoo. Amen. Amen.
Manalangin kayo, kapatid, bandeting kay katamang daon, matanggap larapaning Diyos, si pangmayupayang tutu. Tanggapan sana ning ginuiting daon karinggamat mo. King kapuri ang pong ikaligaya ning lagyuna. King kasaplalata mo at ning mabilog ng banal na kapulungan. Manalangin tamo. O Diyos sa ginumi, lunusan mo lang mitmong lugod, ding ayin ayayampang minakeka, ning banal na kapulungan mo. Ela gintu, insenso ampon mira, ing miyayang pangeni, nuning ari, Diyos, ampon talapagligtas, alerawan da ring sabing lama, ang yangeni, ing yayampang mi, ing tatanggapan, antimong pagkabiyemi, ing ginuming Yesu Kristo ng anak mo. Diyos sa mabibiyempon magari, manggaman king alananga. Amen. Ing ginumantabi yake kayo, At kaya kanti mo rin, kasyula rin puso yo. makatas na lo, king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo a Dios tam. Iti karapat dapat ang pong matuloy. Tunepin karapat dapat ampon matulid sukat ampon makakabusing puryan ampon pasalamatan daka kapilan man ampon lukarin manoy pa Dios sa malugod ampon maganaka. Ngeni kang Kristo ing suluring sablang bansa pepahayag mo karing sablang tao ing misteryo ning pangakabus mi. Ulingin niyang pepakit ya ing bugtong ay anak mo king askening pangatao mi, binalik na kami king sadyaming banalakabilyan, king kapamilataning sala ning alananggang kadiosan. Ulinita, kambering sablang koro ring anghel ning badwadaralit kami king kekang ligaya alang tuknang, ngamingan pupuri. Ligaya o sana, ikagabas-gabasan,
Waliyay datang kinagyuring Ginoo. Hosana, Hosana, ikakatas-katasan. Waliyay datang kinagyuring Ginoo. Hosana, Hosana, ikakatas-katasan. Ikapining banal o ipa, ikaing sibol ning sablang kabanalan, ulinitay padigapumi, itugtog me, ing espiritu mo antimoy titipang ambon kareting ayin mi, ban pabanalanan at parake kami, gawa na lang katawan, ampon daya, ning ginuming Yesu Kristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mi pagtaksilan niya, at bayo na kusang lugdinaw ning bienaking pamaylasam pon kamataya na kinwaning tinape, te pasalamata na kat pinuri, piraso ning tinape at dinwang naiti, karing disipulo nat ngana, kuanan iti, ikayungan at mangan kayo kaniti. Uling iti ang katawan ko, amidaw, para kay kayo. Makanyan mo naman kay bat ding apunan kinwaning kalis. Pasibayo, pe pasalamata na kat pinuri, dinwang naiti karing disipulo na at ngana, kuanan yiti, ikayungan at minum kayo kaniti. Uling iting kalis ning daya ko. Ing daya ning bayo talananggang tipan, amibubu para ke kayo at para karing sablang tao. Ban kanita mi patawaran la, ding kasalanan. Daptan nyo iti, king pamigaga na kayo kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. Itangan po. Ni Cristo metea, ni Cristo media, ni Cristo danaw yapan. Ganakan mi o mapamakalulog ipay kamatayan ating pangasubli ng mebye daraon miyak kay ting tinape ning bie ating kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya kayong pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo at sumuyo keka. Ikaming ansanang misulusulo king katawan ng pondaya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan mehoy pa, ing panalakapulungan mo, ang makalaganap king metoyato, ban miganap ya saking lugod, kambe ng Leo ing papami, Florentino ing Orsobispo, mi Pasiano ing Obispo emerito, ding sablang pari at diakono at ding sablang susuyo, king banal akapulungan mo. Ganakan mula naman ding kapatad miya minuna ng pepaynawa king pihong kapanaya ni pangasubling mebye, idala mo lahat ding sablang mayango na biyeking pakalulo mo ketang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kamingan, gawan mo kamingan karapat dapat magkamit king biela nangga,
Ban kambe ning Nuana Virgen Maria induning Dios, kambe ng San Jose, ing mal ng esposo. Kambe ring Nuana Apostola ding sablang banalami biyebye kalugod-lugod ke kaking ke kabaning panahon, apurian ampon apaligayan da kasana, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana, kambe ng ponkeya, kagum ning banal na Espiritu, sablang parangalampon ligaya kaya ka o Diyos, ipang lubos mayupaya, manggaman king alananga. Baos taking malugod at mapamakalulong ipa, king panalangin tiro na ning Ginoo. Magkantatangan po, ipamikatsuman mo, isang bayay na yun, datang kenami, ikayayan mo, ipamikahilo, kekikiyatu ating banwa, mi pamitualing lupo. Ikakanan mi, kikando-ando, ibiemu ke kami, kikando-eni. Ang ipatawad mo ke kami, iksalang ni Keka. Ang ipamamagawad ni kahit ikasalang ke kami, emo ke ipay sa uting tukso. Lumei kamuski paro. Ikabos mo kami o Ginoo, king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan, king panahon mi. Bangking kasopa ning pakalulu mo mitimawa kaming parati, king pamanalipa ning kasalanan, at mikabyos kaming alang kasasagkulan, king sablang kaligaligan. Kabang panayan ang pon pagsadyan ming panyatang ng mitmong ligaya, ning talapangabos mi, Yesu Kristo. Uling ke kaikayaya, ating kayubayan, ating ligaya, pagkaman, O Diyos, sa ipaming ginuming Jesucristo, sinabi ng karing apostol na ngeni sa sabyan na kay kami, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiye ko kay kayo. E mula sana mabalikdan ding kasalanan mi, nune, ing pansinan mo ing kasalpantayanan ing banal, akapulungan mo. At pamayapan ang ponpisan metungan me, agpangking kamurian mo, ikang mabibiyang pon magari manggaman, king alananga. Amen. Ing kapayapaning ginuman tabi sa kapilanman kay kayo. At kekon timurin. Bakit tapoy mikakametong tamo king kapayapan? Kapayapan po kay kongan.
Nyoing kordero ning Dios, nyoing minanako king kasalanan ning yatun, wala ring mayawos king dulang ning kordero. Ginoo, ek matampang tanggap kaya ka, dapat yagkas miyay kamano mo, kumayat na. Ing katawan at daya ng Kristo, ingata nakatasa at isadsad, hanggang king biyela na. Amen.
Si Claude Tapo. Itamuan po. Soul of Christ, sanctify me. Body of Christ, save me. Water from the side of Christ, wash me. Passion of Christ, give me strength. Hear me, Jesus. Hide me in thy wounds that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Hear me, Jesus. Hide me in thy wounds, that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever.
Manalangin tamo. O Diyos ay pami, pantabe sana kay kami, king sablang pinandit at nupaban ka rin, ing sala mo, bandeting banala misteryo, abirian mong gampanan mi, akilala mila, king lalong masalang pamisip, at tanggapan parati, king matampang lugod. Itingan po, aduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Mag-umpisa po ngeni, hanggana po kanyan kareng kaya katantutuking misa for the Sunday Masses. Gagawat tane po itang post-communion prayer. Hindi mo pong patulunan tayo sa Ignacio, hindi awan ng panalangin. Ya po yung kaya katamong pangadyan, kapa pong makabuklat yung Santissimo Sacramento. Pala mo po namang Sunday, okay mo po? Okay. O sige po, dakal po salamat. At kay Bat, keng January 9, Friday ta. Atin pong yung fiesta na ning Nazareno, atin pong misang 7:30 na ning abak, dito po ngayon nabipunta, karin po king Quiapo, atin ta naman po keni. So it will be at 7:30 in the morning, yung misa na po ning Nazareno. Ing ginuman at tiliya, kaya kayo, At kaya kantimurin. ito kuyo la ring buntok yu, pat maniga po king bendisyon ning Diyos. Ing Diyos sa minaos, kaya kayo iba't king karalumduman at tinay, kaya kayo king sala na malam na sanag lub itugtog kaya kayo, ing bendisyon na. Patpatatagana kayo sana king kasalpantayanan, kapanaligan, ampon lugod. Amen. Paulining pamanukiyong mong kapanaligan kang Kristo, ape pakilala king yato king aldoyti, antimong sulong maslag, ami papawi king dalumdum keti king yato, papalyarya na kayo naman sanang maging sulu para karing kalupa yung tao. Amen. Kay bat na ning pamaglakbeyo ketiking yato pangaintuliran nyo sanang miras kang Kristong Ginu, ing sala ibat king sala, antimonong makanano lang miras kaya ring atlong mago, amigdulap kaya king kapamilatan ning sala ning maslag abatuin. Amen. At bendisyonan ako ning Diyos sa mayupayang tutukang bering kaya kong familia, kilagyuning ipa, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daw ne, umetana, harapan niyang bayong banwa, maningning at maslag ka pangatao. Salamat, King Diyos. Maya payamak 23 Kings.